My people, my people wey dey for Canada, and you wey you no dey for Canada, but you wan enter Canada, another gist don dey about Canada now wey dey hot now. Canada don dey shout o, say anybody wey dey come from Nigeria, either from Benin or from Lagos or anywhere, so far you dey pass Murtala Muhammed, say right now, anywhere you dey come from, from this part of the world, you must do COVID test for their own airport, and dem must put you for hotel. Nothing less than $2,000 na una go spend again. Why this one dey happen be say, dem say one fine man wey dey live for Canada, wey be Nigeria, e come go Nigeria, and from Nigeria, when e do holiday finish, come go back Canada. E carry result from Nigeria, enter Canada. When e carry result from Nigeria, enter Canada, e do COVID test. Dem come discover say the COVID test na fake. As the man enter Canada, two, three days later, e begin to dey sick. E come dey sick. As the man come dey sick, na him wife pressurize am. Baby, he say, huh? I say, let's go for a test. Na him the man do. He enter test, he go do test. Gbegele, gbegele, arúgbó jẹ gbèsè, ta ni ó san? Na him dem discover say the man carry COVID enter Canada. 2 days later, na him the man died. As he died, everybody come dey cry. But you know what? Some people wey near the man don catch COVID. COVID dey real o. Use your mask o. Protect yourself o. COVID is real. Your immune system fit carry am, but at the same time, stay prevented. Canada don dey shout now say no more COVID for their country. Come what may or wherever you are coming from, they must check you before you bury wallet. Canada! Everywhere, men are dey careful. COVID dey outside. Any Paul Alaja don jazzy say so. Bye for now.